Aprendice 50 palabras básicas en español. Apprendre 50 mots de base en espagnol. Humanidad, humanité. Humano, mun. Persona, mun. Gente, mun. Hombre, garçon. Mujer, femme. Bebé, petit bébé. Niño, niña. Petit fille, petit garçon. Humanidad, humanité. Humano, mun. Persona, mun. Gente, mun. Hombre, garçon. Mujer, femme. Bebé, petit bébé. Niño, niña. Petit fille, petit garçon. Adolescente, adolescent. Adulto, adulta. Grand moun garçon, grand moun fille. Anciano, anciana. Vieux garçon, vieille femme. Señor, señora. Monsieur, madame. Caballero, monsieur. Dama, dame. Individuo, individu. Adolescente, adolescent. Adulto, adulta. Grand moun garçon, grand moun fille. Anciano, anciana. Vieux garçon, vieille femme. Señor, señora. Monsieur, madame. Caballero, monsieur. Dama, dame. Individuo, individu. Cuerpo, corps. Pierna, jambe. Pied, pied. Talon, talon pied. Cara, visage. Rodilla, genou. Muslo, cuisse. Cabeza, tête. Cuerpo, corps. Pierna, jambe. Pied, pied. Talon, talon pied. Cara, visage. Rodilla, genou. Muslo, cuisse. Cabeza, tête. Boca, bouche. Lábio, lèvres. Diente, dent. Ojo, G. Nariz, nez. Barba, bab. Bigote, mustache. Cabello, cheveux. Boca, bouche. Lábio, lèvres. Diente, dent. Ojo, G. Nariz, nez. Barba, bab. Bigote, mustache. Cabello, cheveux. Oreja, oreillas. Cerebro, cerveau. Estômago, estomac. Braço, bras. Codo, coude. Ombro, épaules. Unha, zongue. Mano,
mãe, oreja, zorei, cérebro, cerveau, estômago, estomac, braço, bras, codo, coude, ombro, épaule, unha, zong, mano, main, família, famille, amigo, zami, conhecido, conhece, colega, colega, pareja, partner, esposo, esposa, mari, madame, matrimônio, mariage, amor, l'amour, família, famille, amigo, zami, conhecido, conhece, colega, colega, pareja, partner, esposo, esposa, mari, madame, matrimônio, mariage, amor, l'amour, padre, papá, madre, mamã, hermano, frère, hermana, sœur, hijo, petit garçon, hija, petite fille, abuelo, grand-papa, abuela, grand, padre, papá, madre, mamã, hermano, frère, hermana, sœur, hijo, petit garçon, hija, petite fille, abuelo, grand-papa, abuela, grand, nieto, petit, primo, cousin, prima, cousine, tio, tonton, tia, ma tante, sobrino, nevê, sobrina, nièce, nieto, petit, primo, cousin, prima, cousine, tio, tonton, tia, ma tante, sobrino, nevê, sobrina, nièce.